יא, וואס זאגסטו? וואס מאכט דער רבי? ווי געווען יום טוב? חסדי השם. ברוך השם, ברוך השם. איך וויל דאך יעצט גיין האלטן, איך וויל דאך יעצט גיין האלטן דריי טעג אויכעט שמחת תורה אויכעט. ניין סוכות נישט ווייל איך וועל זיין אין ארץ ישראל, אבער איך וויל דאך גיין ווי דער רב שכן ערוך, מ'האט דאך שוין גערעדט פון דעם. אה, אוודאי, אוודאי, אוודאי. סאו וואס, סאו, סאו, וואס, שמחת תורה וועט דער רבי שוין זיין צוריק אין אמעריקע? יא, עס איז ממש בטעות, אבער אזוי האט זיך עס אויסגעארבעט אז איך איך פאר אהיים זונטאג, און בטעות ממש איך קען עס נישט צוריק דרייען, קום איך שוין צוריק מוצאי שבת חול המועד סוכות, איז זיין ווייניגער פון א וואך אין ארץ ישראל. יא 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 ליידער ליידער. אבער די מאל כאפ איך זיך צו ווייל די ערשטע מאל וואס איך גיי האלטן אימתי שינה איך בין שוין מרוגש איך ווארט שוין אפאר חדשים אויף דעם. ווייזט אויס אז אין הימל ווארט מען שוין נאך אויף דעם האט מען געמאכט איך זאל מאכן דעם מיסטעיק. ממש אזוי, ווייל ראש השנה איז דאך סייווי אזוי אין ארץ ישראל, עס איז נישט ניכר, אבער האט דער אייבערשטער געמאכט אז יא, אז מורא'דיג. איז די מעשה פון עטרת צבי, ווייסט די מעשה פון עטרת צבי? דער עטרת צבי האט אמאל מחליט געווען אז ער פארט וואוינען אין ארץ ישראל, אינמיטן ווינטער האט ער מחליט געווען אזוי, שוין. למעשה עס קומט ביי די צווייטע נאכט סדר נאכט, ער פילט נישט קיין אורות, ער האט גענומען און ער טראכט ער גייט נישט פראווען קיין סדר אזוי, אן קיין אורות פירט ער נישט קיין סדר, קיצור ער האט גענומען תשובה טוהן, ווייסט וואס דארף ער פאררעכטן עפעס זאכן, ביז אינמיטן האט ער זיך געכאפט אז ס'האט גארנישט מיט תשובה, ווייל ער האט מחליט געווען צו פארן אויף ארץ ישראל. האט ער געזאגט אויב אזוי, אויב אזוי פאר איך נישט אויף ארץ ישראל. כאטשיג ס'שטימט נישט מיט אונזערע, מיט אונזערע ציוניסטישע דעות ווי אונז רעדן כסדר, דער פשט איז נישט אז אין ארץ ישראל דערלייגט מען, קען דאך נישט זיין אז ארץ ישראל איז ווייניגער פון חוץ לארץ, אונז האבן דאך אנדערע וועגן אין דעם, אבער אזוי דער עטרת צבי האט אזוי. די אימתי שינה איז מער פון ארץ ישראל, ס'איז א פלא צו זאגן אזא זאך, אבער אזוי, ס'איז דא אזא בחינה אויכעט. ווייל טאקע דער חתם סופר, דער חתם סופר וויל דאך עפעס טענה'ן אז ס'וועט זיין יום טוב שני ווען משיח וועט קומען. יא, יא, חידוש. גרויסע חידוש. און אנדערע צדיקים האבן געזאגט עפעס דער קאמארנער אדער ווער ווייסט ווער ס'האט געזאגט אז. אז מען ברענגט נישט משיח ווייל מען בענקט זיך אין הימל צו די יום טוב שני. יא יא. כ'מיין בעל השם ברית ר' אדם ברענגט דאס יא. אז איז שוין ער איז געגאנגען פון רב קוק איין טאג אדער צוויי טעג אה יא יא. למעשה איז דא אביסל מער צו יעצט האט רב קוק געזאגט ער האט זאל האלטן איין טאג האט ער געזאגט פארוואס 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 זאגט ער ער געזאגט אין דאס דעת לחזור צוריק צו גיין צו חוץ לארץ האט דער הייליגער רב געזאגט איינער וואס איז דעתו לחזור צוריק צו גיין חוץ לארץ דאס איז נישט קיין דעת דאס איז נישט קיין דעת צו וועלן צוריק גיין צו חוץ לארץ. אזוי גוט. ער ברענגט עס אין מלאכים כבני אדם? כ'מיין אזוי, כ'מיין כ'מיין אז דארטן האב איך עס געזען, יא. וואו? יא. היינט רעדט מיר הרב קוק, כ'האב פונקט געזען אז אביסל ענליך צו די מעשה וואס דער רבי פארציילט אז אז ווען מ'האט גע אז רבי אלישיב האט געזאגט ווען מ'האט געשריבן אין די גאסן קוק שטיינמאן. יא, זאגט ער זייער א חשוב'ער איד, אבער ווי ווי הרב קוק? יא, איז אינטערעסאנט א ענליכע מעשה איז געווען מיט רבי אלישיב אליין, אז ווען ווען די קנאים האבן זיך אויך פארלייגט אויף אים, איז געווען עפעס א תקופה וואס איינמאל מ'האט געשריבן אלישיב קוק, און ווען מ'האט געזאגט פאר רבי אלישיב, איז די לשון וואס ער האט געזאגט רבי אלישיב, האט ער געזאגט אשרי שזכיתי בסוף. וואוי. הקדמות לרב קוק. מורי אז איך צוגעקומען צו אזא דרגה בסוף ימיי להידמות לרב קוק אז וואו. קען אים בכלל צושטעלן. וואו. איך האב די ענין פון דעתו לחזור איז דאך אזוי אין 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 א רגע. אין אין ווי הייסט עס אין נו אין שולחן ערוך הרב אין מהדורא קמא און וואס ס'שטייט דארט איז דאך טאקע וואס ס'שטייט דארט איז אז אז ביי אמעריקאנער איד איז אין ארץ ישראל איז נישט משנה דעתו לחזור צו נישט דארף ער האלטן איין טאג. א ארץ ישראל'דיגע איד אין חוץ לארץ דארט זאגט מען דעתו לחזור מיט נישט דעתו לחזור. דאס דאס איז דער רב שולחן ערוך אין מהדורא קמא. מהדורא בתרא ציט ער צוריק בכלל אז דארט ווי ער איז אזוי דארף ער טון. ווי ער איז אזוי דארף ער טון נישט משנה. ס'גייט לפי ווי ער איז. קיצור וואס נאך האסטו עפעס געהערט פון די. וואס? יא נאר אויך כ'האב הנאה געהאט די רבי טאקע האט גערעדט וועגן די גאנצע ענין פון ונתנה תוקף, די רבי האט דערמאנט אז די רבי האט געטראפן די מדרש, און איך האב געזאגט תשועה מיט אלעס, יא די רבי האט האט דערמאנט די נאמען, ניין? שיינע, יא יא יא, אלעס, שכוח, ממש, און אויך די רבי האט געזאגט איך בין זייער אינטערעסאנט, די רבי האט געגעבן א שיעור א נאכט פאר ערב ראש השנה. יא דארט אין אין א בית מדרש דאס אין תודה וזמרה דארט אין תודה וזמרה אווירא דארץ ישראל דארט אין מאנסי יא. האסט געהערט דעם שיעור? ס'איז א שיינע ס'איז א שיינע שמועס א שיינע א שעה צייט א שעה צייט. יא, דעמאלטס איך האב געהערט א גרויס חלק, איך האב נישט אנגעהערט צו הערן די גאנצע. יא ס'איז א שעה צייט ס'איז א גאנצע. ס'איז ממש דברים מתוקים מדבש בנופת צופים, ממש כ'האב א זאך, אינטערעסאנטע זאך, כ'האב עס קיינמאל נישט אנגעקוקט די וועג, ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס די רבי האט, כ'ווייס נישט צו די רבי האט עס יעצט מחדש געווען אדער די רבי האט שוין אלעמאל דאס אין תהילים, די גאנצע ענין פון תהילים, אז ס'איז היפך פון עצבות. יא יא, איך זאג עס אלעמאל, איך זאג עס אלעמאל. יא, איי די ליטווישע קענען מאכן די מצב, שיר המעלות ממעמקים קראתיך השם. קרעטשמער רב האט נישט געקענט ליידן, ער פלעגט צו הערן אמאל ביי די עצרת אין דזשופניק, ער האט נישט געקענט ליידן די מרה שחורה פון אים. אבער זיי קענען מאכן די מצב, ווייסט אזא. יא, א מצב, אינטערעסאנטע זאך, די רבי זאגט פשוט פשט, די גאנצע תהילים איז געמאכט אויף שירות ותשבחות. זיכער, זיכער, ס'קוקט אויס. דאס איז די חפצא פון תהילים. אוואדע, ס'קוקט אויס אז יעדע קאפיטל האט געהאט א ניגון, לכאורה, לכאורה האט יעדע קאפיטל געהאט א ניגון, אונז קענען נישט די ניגונים אבער ס'האט יעדע קאפיטל געדארפט האבן בפשטות א ניגון. ס'איז געמאכט מיט מוזיק, מיט מוזיק, יעדע, ער האט געהאט אלע כלי שיר אויף די וועלט האט ער געהאט, יעדע קאפיטל קומט מיט א אנדערע ניגון, דער אלטער רב די, דער אלטער רב די, יא, דער אלטער רב דושינסקי האט געזאגט, יא, יא, יא. מען ווייסט נישט וואס דאס מיינט, אבער לכאורה ווי דער רבי זאגט, לכאורה דאס קען זיין אז עס האט צו טון מיט די ניגון וואס מען האט געזינגען. מסתמא, מסתמא, דער אלטער רב דושינסקי האט געזאגט אז ווייסט די ניגון וואס די קינדער זינגען ביי תהילים, לדוד ברוך השם צורי, קענסט אה מלמד יודע לקרוב, קענסט יא? אצבעותי למלחמה, דער אלטער רב דושינסקי האט געזאגט אז דוד המלך איז ארויס מיט דעם ביי די מלחמות. ממש? יא. מען דארף זאגן פאר ביבי נתניהו מען זאל נעמען זינגען דעם ניגון ווען מען גייט ארויס ביי די מלחמות. אה, און דאס איז אויכעט, ווי הייסט עס, ביי די יעקע זינגט מען עס אויכעט, דער לדוד ברוך, מוצאי שבת. מוצאי יא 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 יא. ממש דער יא, ס'איז זיכער אז יעדע קאפיטל האט געהאט א, יעדע קאפיטל האט געהאט א ניגון, ס'איז א זיכערע זאך. יעדע קאפיטל האט געהאט א ניגון, ס'איז זיכער. אונז קענען נישט די ניגונים פשוט. אזוי די אלע פיוט, די אלע זאכן, ווייסט למשל לכה דודי. ס'איז אויך געמאכט מיט א ניגון. לכאורה די ארגינאלע ניגון פון לכה דודי וואס ר' שלמה אלקבץ ר' שלמה אלקבץ האט געמאכט, איז לכאורה די ספרדישע לכה דודי, לכה דודי לקראת כלה, דאס איז לכאורה די ארגינאלע ניגון פון אים. אבער ס'איז געמאכט מיט א ניגון. ס'איז. די אלע די אלע די אלע ניגונים וואס מען זינגט מנוחה ושמחה צו אלע זאכן, לכאורה איז די אלע זאכן געווען מיט א ניגון. געמאכט מיט א ניגון, יא. מסתמא. יא. למשל די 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 איינציגסטע למשל וואס אונז ווייסט מען קלאר די ניגון דאס איז לכאורה קה אכסוף נישט? יא, קה אכסוף איז נישט איז אין קארלין איז נישט אזוי פשוט די גאנצע זאך, ווייל זיי האבן אפאר ניגונים אויף קה אכסוף, און ס'איז נישט קלאר וועלכע האט טאקע ער געמאכט און וועלכע נישט, דאס איז א קארלינער ניגון יא, אבער ס'איז נישט זיכער אז ער האט עס געמאכט מיט דעם ניגון, ס'איז נישט אזוי זיכער. ווייל אין קארלין זינגט מען נישט דאס יעדע וואך, ניין, דאס איז איינע פון די ניגונים דארט. איז נישט אזוי פשוט. יא יא זיי האבן אפאר, כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט. נישט זיכער. אזוי ווי מיר האבן גערעדט נישט לאנג צוריק וואס רבי שלמה קארלבאך טענה'ט אז ליל יום כיפור דארף מען טאנצן. יא יא כ'האב עס שוין נאכגעזאגט אסאך, כ'האב שוין נאכגעזאגט אסאך. איך האב יעצט, ווער האט עס מיר נאכגעזאגט? דו האסט מיר נאכגעזאגט צו א צווייטער? כ'האב שוין, איינער האט עס מיר נאכגעזאגט, אפשר דו? אז די. די חלום, די חלום דארט אין מודיעין, דו האסט מיר געזאגט. א וועלכע חלום איז דאס? ניין, דאס פון טאנצן יום כיפור ווייס איך אז דו האסט מיר געזאגט. אז איינער דארט אין די ישוב אין מודיעין אין ארץ ישראל, כ'האב עס יעצט נאכגעזאגט פאר הרב מילער דער איידעם פון משה רייכמאן, ער איז א ער האט א כולל א בית מדרש, כ'האב עס אים יעצט נאכגעזאגט, איינער האט מיר יענע וואך געזאגט, כ'דענק נישט צו דו צו א צווייטער, אז איינער אין מודיעין ביי די ישוב זיינע איז געווען זייער צובראכן אפאר חדשים פון דעם שלמה איז אוועק אזוי פלוצלינג, שוין, איז ער נאך אפאר חדשים איז געווען זייער בדיכאון, איז ער געקומען מיט א שמחה, האט זיך גע'חלומ'ט האט געזען שלמה אין חלום, און שוין, און שלמה זאגט אים זיי נישט צובראכן איך בין אויף א גוטן פלאץ אויבן, פרעגט ער איז יענער ווייסט דאך וואס זיינע חסידים זענען נישט קיין נאראנים זיי ווייסן זיינע פראבלעמען אויכעט, איז פרעגט ער אים וואס איז, טאקע זאגסט ביסט דאך מורא'דיג דיין אהבת ישראל דיין אהבת השם אלע זאכן, אבער וואס איז מיט די זאכן וואס איז נישט געווען אזוי אויסגעהאלטן די זאכן, וואס איז מיט דעם? האט אים שלמה געזאגט א מורא'דיגע זאך, דאס איז בעצם איז די ווארט פון בעל שם טוב, בעל שם טוב טייטשט פון דעם אפאר זאכן, נפרעין מן האדם מדעתו ושלא מדעתו, און נאך זאכן, כ'געדענק נישט וואס, אז אז דער מענטש אליין פסק'נט זיך, כאילו מען ברענגט דיר א מעשה אויף א צווייטן, און וואס דו פסק'נסט דארט אזוי מאכט מען מיט דיר. ווייסט א באוויסטע ווארט פון בעל שם טוב. איז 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 ער האט ער געזאגט איך האב דיך אלעמאל דן געווען לכף זכות, אזוי מאכט מען מיט מיר אויכעט. מורא'דיגע מעשה. איינער האט מיר איינער האט מיר יענע וואך פארציילט, איך דענק נישט ווער. אה! יעצט ראש השנה דארט אין סטעטן איילענד האט עס מיר איינער געזאגט. דענק נישט ווער. איינער אין סטעטן איילענד האט עס מיר געזאגט. יא יא מורא'דיגע זאך. דאס איז די פשט בעצם וואס די חזל זאגן המעביר על מדותיו מעורבין כל פשעיו, דאס איז די רעיון. ס'איז די רעיון אז דו ביסט דן יענעם לכף זכות מ'איז דיר אויך דן לכף זכות איז אחד ועוד אחד. יא. הדן את חבירו לכף זכות דאס שטייט יא מן השמים איז מען אויך דן לכף זכות. יא יא יא. געב א קוק, און דאך דאך איז דאך די וועלט נישט הפקר, האט מען מן השמים צוגעשיקט א יאסל וויינבערג פאר ער איז אוועק ער זאל תשובה טון, אויב ער דארף תשובה טון זאל ער תשובה טון, שוין. יא, ממש נישט. איך האב געליינט לעצטנס אז אינטערעסאנטע זאך, רבי אהרן לייב שטיינמאן פארציילט ער געדענקט ווען ער איז געווען א בחור פון פערצן יאר אלט איז ער געווען אמאל ראש השנה אין קאמעניץ און ער זאגט ער געדענקט אז ר' ברוך בער די גרויסע ר' ברוך בער איז געווען עפעס אזוי בשמחה ליל ראש השנה. ליל ראש השנה? ער פלעגט. יא, ער האט מעודד געווען די עולם מיט שירה, מיט זינגען. ער האט דאך געמאכט ניגונים ר' ברוך בער האט דאך געמאכט ניגונים. יא יא יא, ער האט געמאכט ניגונים. איך האב געהערט אמאל אז ר' ברוך בער קומט פון א חסידישע שטוב, ס'אמת? יא יא, ס'אמת. דו ווייסט, די רבי ווייסט נאך וועמען ער הייסט ברוך בער? נאך וועמען? איך האב געליינט, זיין טאטע איז געווען א חסידישע איד, און ר' ברוך בער איז געבוירן צווישן י ח און י ט כסלו, ח י כסלו, האט אים די טאטע רגע, געגעבן א נאמען. דו האסט מיר יענע וואך נאכגעזאגט דאס, א חלום פון ליובאוויטשער רבי מיט איינעם, אז ליובאוויטשער רבי האט נישט געוואלט מען זאל רופן י ט כסלו, האט מדגיש געווען אז מען זאל זאגן י ט כסלו נישט י ט. אה, אין סטעטן איילענד, אין סטעטן איילענד האט עס מיר איינער פארציילט, איינער פארציילט אויף איינעם. וואס יענער איז געווען שטארק צובראכן, איך ווייס, יענער איז איינער וואס ער דארף אלעמאל האבן, ער האט געמוזט האבן, ער האט געהערט אויף מענטשן וואס האבן געהאט גילויים פון צדיקים, ער האט אויך מחליט געווען ער מוז האבן א גילוי, ער איז געווען אויף ליובאוויטשער רב אויפן ציון, און זאגט דו מוזט מיר קומען אין חלום, איך דארף האבן חיזוק. ער האט זיך ביינאכט גע'חלומ'ט ווי ער זעט ליובאוויטשער רבי, און ליובאוויטשער רבי זאגט אים, ער ווייסט זיי זענען געווען ערגעץ ביי כנס, און ער רעדט מיט ליובאוויטשער רבי, ער זאגט פאר ליובאוויטשער רבי אז ער איז געווען ביי עפעס א כנס פון פון חבד פון י"ט כסלו, ליובאוויטשער רבי פאררעכט אים י"ט כסלו, און אפאר מאל אין די שמועס פאררעכט ער אים י"ט כסלו, און ער האט נישט געוואוסט פון גארנישט, ער איז אויפגעשטאנען האט עס פארציילט פאר ליובאוויטשער חסידים, זאגן זיי אים יא דער רבי האט אלעמאל געזאגט אז מען זאל נישט זאגן י"ט מען זאל זאגן י"ט, ער האט אפילו נישט געוואוסט פון דעם. אינטערעסאנטע זאך, יא. בקיצור נו, איך האב אויך נישט געוואוסט, אינטערעסאנט נו, בקיצור נו. יא איך זאג עס ממילא האט זיין טאטע די טאטע פון ר' ברוך בער אים גערופן ברוך. אה ווייל דער רבי ברוך איז די יארצייט י"ח און אין י"ט איז די יארצייט וואו. וואס רעדסטו? יא איך האב עס געליינט קלאר אין די תולדות און אז זיין טאטע איז געווען א חסידישע איד. און ער האט טאקע געווען, ער האט טאקע געווען א חסיד, ווי איז ער אנגעקומען אין סלאבאדקע, ווי איז ער אנגעקומען אין צו ר' חיים? כ'ווייס נישט, ער איז געווען א, ר' חיים איז געווען א תלמיד מובהק פון ר' חיים, און עס איז דער אמת עס איז אינטערעסאנט אז אסאך גרויסע גדולים וואס אונז ווייסט מען איז באמת זענען געווען חסידישע אפשטאם וואס זענען אנגעקומען צו ר' חיים, ר' משה פיינשטיין משפחה, באמת די פיינשטיין זענען געווען חסידישע אידן, קוידינאווער חסידים, און איינער פון די פיינשטיין משפחה, איך געדענק נישט צו די טאטע פון ר' משה אדער א ברודער פון ר' משה, איז אנגעקומען צו ר' חיים אויף א אופן, און ממילא זענען זיי זענען אזוי נתפעל געווארן פון די דרך הלימוד פון ר' חיים, און ממילא זענען זיי. דאס אבער איז אינטערעסאנט אז אה איז על כל פנים זאג איך מיט ר' ברוך בער ליגט ער ביי א לב אז ממש ער האט זיך אזוי געווינדערט ראש השנה ווייסט מען די ליטווישע זענען געווען צוגעוואוינט אין ראש השנה איז מער אזוי און ער זאגט אפילו די רעבעצן פון ר' ברוך בער האט זיך געווינדערט זי האט געזאגט עס פארט דאך ראש השנה היינט צו זיין אזוי בשמחה. אבער ר' ברוך בער האט נישט געוואוסט פון קיין מעשות, זיין גאנצע חסידישע נשמה איז ארויסגעקומען ראש השנה ביינאכט און האט מעודד געווען מיט שירה וזמרה אז ס'איז געווען ממש מורא'דיג. מורא'דיג. איך וויל דיר זאגן ראש השנה ביינאכט ספעציעל, ראש השנה ביינאכט ספעציעל. יא, וואס רעדסטו? אפשר אראפ ווייל ס'מוסר'ט, אפשר ארויס. ראש השנה ביינאכט ספעציעל, איך דיר זאגן אינטערסאנט, איז אויכעט קרעטשמער רבי און נאך די רב זכרונו לברכה רבי משה אריה, און אויכעט ברך משה בין איך אויך געווען אמאל ראש השנה, עפעס א אינטערעסאנטע בחינה איז געווען ראש השנה ביינאכט אנדערש ווי ראש השנה בייטאג, וואס ראש השנה בייטאג ווי נישט איז געווען מתח דאך איז דאס יום הדין, ביינאכט ליל ראש השנה איז געווען עפעס אזא בחינה פון ממש וגילו ברעדה, עפעס אזא, איך קען עס נישט מסביר זיין וואס כ'האב געזען, עפעס לאמיר זאגן א מורא'דיגע געהויבענע בחינה אויף די צורה וואס איך קען עס נישט מסביר זיין, וואס כ'האב געזען אויך ביים רב און אויך ביי קרעטשמער רבי און אויך ביים ברך משה, עפעס א אינטערעסאנטע בחינה, עפעס אזא וגילו ברעדה אבער עפעס, אבער לאמיר זאגן. די וגילו ברעדה איז געווען בייטאג אויכעט אבער בייטאג איז געווען מער ברעדה, ביינאכט איז געווען מער וגילו. איך האב איך קען עס נישט מסביר זיין. אויף די צורה עפעס א מורא'דיגע דביקות'דיגע בחינה. כ'האב ביי אלע דריי האב איך עס געזען. יא. איך האב אמאל אבער נישט איך האב נישט גערעדט די יאר פון דעם אבער איך האב שוין אמאל דערמאנט מסתם. איך האב דאך פארציילט פון קרעטשמער רבי וואס ער האט געזאגט אמאל ראש השנה ביינאכט אין גרויס דביקות ביים טיש, האב איך פארציילט. אז קרעטשמער רבי האט געזאגט אין גרויס דביקות אמאל ראש השנה ביינאכט ביים טיש האט ער געזאגט ס'איז געווען א ראש השנה שחל להיות בשבת, האט ער געזאגט אז אזוי ווי היי יאר די ליטווישע בלאזן נישט קיין שופר וועגן שמא יעבירנו, און אונז בלאזן נישט קיין שופר ווייל ס'פעלט נישט אויס, ווייל שבת איז נישטא קיין דינים. און ער האט אויסגעפירט. און ער האט אויסגעפירט, מען דארף האבן דאס און מען דארף האבן דאס, זיי זענען נשמות פון גבורה דארף זיין שמא יעבירנו, און ביי אונז דארף זיין אזוי, מען דארף האבן ביידע, האט ער אויסגעפירט. כ'האב דיר פארציילט אמאל פון קרעטשמער רבי פון רב שך מיט רבי יעקב קאמינעצקי מיט רבי משה פיין, געדענקסט? יעצט בשעת דער רבי האט פארציילט די מעשה. ס'האט דערמאנט. האט עס מיך דערמאנט די מעשה, ווייל אין די מעשה זעה איך אז דער די קרעטשניפער רבי האט כאילו געזאגט אויף די ליטווישע אלו ואלו, מען דארף האבן ביידע, און דאס האט מיך דערמאנט פון יענע מעשה מיט רבי יעקב קאמינעצקי. דאס איז דאך די מעשה וואס סאטמאר רב און חבד דארף מען נישט זאגן אזא מעשה, אבער דאס איז א באוויסטע מעשה אין די גאנצע וועלט, אבער די גירסא פון סאטמאר רב קומט דאך מיט נאך א גירסא, דאס וואס דער רבי ר' מיילעך מיטן רבי ר' זישע זענען אנגעקומען דארט אין אושוויץ און אושפיצין, און האט זיי געוואלט אריינגיין אין דייטשלאנד. נו די גירסא פון סאטמאר רב איז דאך, אז וואס די גירסא? אז מיט וואס האט ער זיי מצליח געווען צו סטראשען אז ער וועט מאכן אלעמען חסידים? און דאס האבן זיי נישט געוואלט. ווייל ס'דארף אלעס זיין. ס'דארף אלעס זיין. איינער געבט אכטונג אויפן צווייטן. די ברענגען אריין די נערוועזקייט פון די הלכה ביי אונז, און אונז ברענגען אריין ביי זיי אביסל אהבה. אבער ס'איז זיכער, יא, די חנוך, די חנוך, יא, יא. אוה. וואו. רב שטיינמאן איז געווען א פיקח, ער איז געווען א פיקח עצום. אבער ס'איז די מעשה איז דאך דא מיט הרב שך, נו אז הרב שך האט דאך געזאגט פארוואס האט נישט מצליח געווען מיט די קינדער ווייל ער האט ווייל ווייל ער האט זיך געיאגט מיט די שבת טיש. ר' ברוך בער, ר' ברוך, ניין ניין. ר' ברוך בער האט ער געהייסן ר' אזרחי ווי האט ער געהייסן ר' ברוך בער ניין? ר' ברוך מרדכי. ר' ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ר' ברוך מרדכי איז געווען שטארק ביי די זאכן, כ'האב געהערט פון תלמידים זיינע, ער איז געווען זייער א קלוגער מענטש, א נארמאלער מענטש, ער איז געווען שטארק בעד נגינה מיט באטעס מיט זאכן, גאר שטארק. יא, ריכטיג, ריכטיג, ער פלעגט ער פלעגט ארומפארן נסיעות צו קברי צדיקים, צו די רבי ר' מיילעך און געפראוועט. יא, ער איז געווען, א תלמיד זיינער זאגט מיר, א תלמיד זיינער זאגט מיר, ער איז געווען א געזונטע קאפ, ער איז געווען א געזונטע נפש, א געזונטע נפש. ער, זיין קאפ איז געווען אויפן פלאץ, אן קיין מחויבות צו גארנישט, צו, ער איז געווען א קלוגער מענטש. ר' משה שמואל שפירא איז געווען אויך א באקאנט איז געווען א ליטווישער ראש ישיבה און ער האט אויך געמאכט אסאך ניגונים, איך האב געזען א ספר ער זאגט די זעלבע זאך, ער זאגט ער פלעגט פראווענען פרייטאג צונאכטס אזוי ווי באטעס, מען האט געזינגען און מען האט אים געפרעגט היתכן תורה תורה מען דארף דאך לערנען תורה, האט ער געזאגט אז היינטיגע צייטן אז מען מאכט נישט די זאכן איז השם ישמרינו, ממש טרעפט מען אנדערע זאכן אין די גאס, ס'איז ממש ס'איז ממש א הכרח גמור היינטיגע צייטן. אבער דו ווייסט די ישועות משה, דו ווייסט די מעשה, דאס איז נישט פארציילן ברבים, דו ווייסט. ישועות משה איז דו ווייסט פאר קה אכסוף פלעגט ער רעדן אפאר ווערטער און ער פלעגט תוך כדי רעדן פלעגט ער אנהייבן די קה אכסוף מיטן גאנצן ברען. איינע פון די שבתים פאר קה אכסוף האט ער געזאגט א מעשה, ער האט נישט געזאגט קיין נאמען אבער מען ווייסט וואס ער האט געמיינט, ער האט געזאגט אז אמאל איז איינער געגאנגען פרעגן עפעס א גדול, ער פלעגט וועלן חוזק מאכן פלעגט ער זאגן אויף די ליטווישע הברה א גדול, איינער געגאנגען פרעגן עפעס א גדול צו ער זאל שיקן אין סלאבאדקע אדער ער זאל שיקן אין וויזשניץ ביים טאטן, און דער גדול האט אים געזאגט אז טאמער ווילסטו קענען לערנען זאלסטו גיין אין סלאבאדקע, טאמער ווילסטו קענען שיין זינגען זאלסטו גיין אין וויזשניץ, און און ער איז געווען א גרויסער פאטריאט פאר חסידות האט אים זייער וויי געטון, און און ער האט געזאגט, ער האט געזאגט, וואס פארשטייען זיי אין א שבת קודש, זיי מיינען א שבת קודש דאס איז קוגל זאגט ער, און ער האט אנגעהויבן אזוי אוי וויי אוי וויי קה אכסוף ים שבת, און אבער מען ווייסט די מעשה, די מעשה איז געווען מיט חזון איש, ווייסט. ער האט נישט געזאגט. נו, מען ווייסט אז די מעשה איז געווען מיט חזון איש. יא, ס'האט אים וויי געטון די מעשה. די מעשה איז געווען א מעשה שהיה כנראה, ווייל ער האט וואס דאס געהערט אליין פון דעם מענטש, און ס'האט אים זייער וויי געטון די מעשה, ווייל ער איז געווען א גרויסער פאטריאט פאר חסידות. יא, ס'האט אים זייער. האט אים אלעמאל וויי געטון, ער האט אלעמאל אריין אין די שמועסן, אלעמאל געזאגט אז אז די ליטווישע מיינען אז נאר ביי זיי איז דא גדולים. יא, און ער האט געגעבן אלעמאל, ער האט ליב געהאט צו געבן שיעורי תורה אין שווייץ, צו ווייזן אז די חסידישע קענען לערנען, ער האט אלעמאל ליב געהאט צו, יא, ער האט געהאט די דאס. ער איז דאך טאקע געווען א מתמיד עצום, ער מיט זיין ברודער געווען מתמידים, עכטע תורה'דיגע אידן, געזעסן געלערנט טאג און נאכט, ער מיט ר' מאטעלע, מתמידים, דו ווייסט פון דעם? יא יא יא. מורא'דיג מתמיד. באקאנט געווען ממש ביידע גדולי תורה. און געזעסן און געזעסן, זייער התמדה איז געווען מורא'דיג, געזעסן געלערנט טאג און נאכט. ממש. יא. יא טאקע. אבער די, איך האב דערמאנט די מעשה, יא. ס'איז נישט קיין קשיא אויף חזון איש, אבער ווייסט ער האט זיך ארויסגעגעבן זיין ווייטאג אזוי, פארשטייסט? חזון איש האט גאר, חזון איש האט געהאלטן אז דארט איז סלאבאדקע א בעסערע ישיבה, ס'מיינט גארנישט. אבער אים, אבער אים האט עס וויי געטון, ווייל בסופו של דבר האט רבי חיים מאיר אויך אריינגענומען גדלי' נדל דארט אין ישיבה, און ער האט אים טאקע געמאכט א חורבן דארט, ער האט אים געמאכט א חורבן דארט. וועלכע תקופה האט זיך אנגעהויבן די מרידה מיט ר' משה בער בעק? דאס איז אין די, אין די כ'ס מיין איך, אין די כ'ס, אין די כ'ס. גדלי' נדל האט זיי אויפגעקלערט. ער האט זיי אויפגעקלערט און ער איז שוין חרטה געהאט טויזענט מאל, יא סתם איז א חילוק. שוין וואס וואס נאך זאגסטו מסתמא יאגסט זיך שוין. יא יא כ'מוז גיין אבער איין זאך וואס די רבי דארף מעורר זיין בפרט מארגן ביי די שיעור, די רבי האט נאכנישט געגעבן היינט קיין שיעור. ניין ניין כ'האב נישט געהאט קיין צייט. כ'האב זיך געקענט מאכן צייט מיט כח, אבער די תענית האט מיר געמאכט אזוי שוואך, מיד אזוי, אז כ'האב נישט געהאט קיין כח צו זיך מתרכז זיין צו געבן א שיעור. די שפאלער זיידע'ס יארצייט, מארגן דארף מען רעדן פון שפאלער זיידע, אויפרודערן די ברסלב'ער חברה דארט, יא, יעדע יאר מאך איך עס. נו? ניין, די רבי דארף רעדן א וויכטיגע נקודה, אז מארגן איז לפי למספרם איז שביעי. ניין, דער שפאלער זיידע איז דינסטאג, נישט מארגן, דינסטאג, אקעי נו. א וואס איז מארגן? יא, מארגן איז למספרם די שביעי לאקטאבער, יא יא. אה, איז די רבי דארף עפעס מוחה זיין אז כאילו אז ביי אונז אידן. אונז האבן גארנישט איינגעלייגט מיט דעם. ס'איז גארנישט איינגעלייגט מיט דעם. ס'איז גארנישט ממש. בלי נדר, בלי נדר, זייער גוט זאגסט מיר. קומען שמיני עצרת בעזרת השם וועט מען געדענקן די קדושים זענען געהארגעט געווארן על קידוש השם און דעמאלטס איז די טאג אבער אבער היינט איז גארנישט כ'מיין ס'האט נישט קיין שום שייכות. יא אבער כ'וועל אפשר יא צולייגן צו דעם אז החודש הזה לכם, דאס איז ביי אונז, אבער די גוים איז דאס טאקע שביעי לאקטאבער, די גוים מעגן שוין כאפן רצ זאלן אויסגעהארגעט ווערן מארגן, פאר זיי איז דאס טאקע מארגן, יא. די נקמה, זיי, ביי זיי איז דאס שוין שביעי לאקטאבער, מארגן זאלן זיי אויסגעהארגעט ווערן, ס'זאל נישט בלייבן גארנישט פון זיי. אונז וועלן באקומען די שכר, די שכר בזכות די קדושי שמיני עצרת, אבער זיי וועלן אויסגעהארגעט ווערן מארגן, שמיני עצרת זאל שוין זיין לאנג דערנאך אם ירצה השם. זייער גוט, זייער גוט געזאגט, זייער גוט געזאגט. סאו די רבי זאל עס טאקע דערמאנען. אם ירצה השם, אם ירצה השם. גוט דו זאגסט מיר. אקעי פיין זיי בקשר, שכוח פארן קלינגען א גמר חתימה טובה א גוטע בענטש יאר. זיי בקשר. זיי געזונט. זיי געזונט. ס'איז אפגעכאפט די גאנצע די שמועס איז אפגעכאפט. וואס? ס'איז אפגעכאפט די גאנצע שמועס. אה, געוואלדיג! יא יא יא. אה, מורא'דיג! זייער גוט, כ'האב הנאה. האסט געזען ביי די, האסט געזען ביי ביי די פריערדיגע איז דא אפאר מאל וואס ס'שטייט דיין נאמען, אבער ס'איז דא נאך א צוויי דריי מאל, נאך א צוויי דריי מאל וואס ס'שטייט נישט דיין נאמען איז אויך אפגעכאפט. נאר כ'האב נישט געהאט קיין, כ'האב נישט געהאט קיין, כ'האב נישט געקענט אריינלייגן אזויפיל ווערטער דארט. יא, כ'האב, יא, ווייל נישט אלעמאל האב איך פלאץ. נישט אלעמאל האב איך פלאץ אריינצולייגן אזויפיל ווערטער, פארשטייסט וועגן דעם. יא יא, ניין זייער גוט, כ'האב ממש הנאה, כ'האב עס, כ'האב עס טאקע אראפגענומען אז איך זאל עס קענען האבן, די אלע. עפעס דא עפעס נאך א צוויי חוץ, נאך א צוויי חוץ פון ווי ס'שטייט דיין נאמען איז דא נאך עפעס א צוויי וואס איז מיט דיר, א צוויי זיכער אויב נישט מער, יא. יא. אקעי. האב איך זיכער געטראפן. צוויי זיכער, צוויי זיכער. צוויי זיכער. אקעי. פיין. מיר זיין בקשר. יישר כח פאר דיר, מיר זיין בקשר, א גמר חתימה טובה, זיי געזונט שוין. דו שוין אויסגעפאסט? דו שוין אויסגעפאסט? יא, ביי אונז איז שוין לאנג נאכן תענית. אה, שוין, אקעי. ביי אונז איז שוין דריי שעה נאכן תענית. אשר זכותו יגן עלינו פון גדלי' בן אחיקם זאל זיין א מליץ יושר פאר אונז. אה, אמן, אמן, טאקע אזוי. יא. יא, שכוח. אקעי, שכוח, זיין בקשר, אלע אישי, שכוח. שכוח, כל טוב.